Alright, tubaramutse cyane bakunzi ba entertainment, bakunzi b'ibiganiro vyubaka. Ino ni Fresh TV 257. Je nitwa Ndikuriyo Leonce Desan, mba ndiko ndabifashwamwo n'umuhungu wanje Ireri. Ni muri kakazi kaburi munsi tuba turiko tubakora ibiganiro bitandukanye tubabwira aya n'ayandi uko abakinyi banyu mukunda ba filme n'abanyamuziki baba bameze. Uno munsi twari tugendeye bamwe mu bakinyi ba filme baherutse kugira isanganya mwamenye ridasanzwe ry'imodoka ariko Imana igakinga. Uno munsi bakaba bakiri bazima. Nta bandi ni Mimi Mireille, ariko kandi ari kumwe n'uwitwa Vivi Gift, akaba aribo tugiye gukorana ikiganiro, ariko tukaba dusa n'abahahuriye n'abandi bantu bari baje kubagarukira ko bana bakora surprise. Ntitukiganiriye mu buryo novuga twari kuganiramwo ari babiri, ariko vyanka vyakunda n'ubundi byinshi murabandanya mugenda muvyumvira muri no surprise canke muri bano bandi bantu n'ubundi baje kubagarukirako. Turabandanya tugenda tubibabarizamwo, nizera yuko tugiye kubana neza. turacamukeneye bisigura ko Imana kimufise mimi wanje mpore mwana fifi wanje mpore Jennifer, ukironka iyo nkuru ibabaje, inkuru tumeze nabi, uwavyakiriye gute? Wari mu biki? Byagenze gute? iyi nkuru no kuvuga umunsi jewe sinigeze nja kuri telefone, ngiye gusa kuri telefone mbona umuntu apostinze aca aravuga ngo Mimi ngo yagize accident ngo na Vivi. Igitangaje nuko Vivi mwijoro je yari muhiri wanje, turacokozanya ko bisanzwe ngo mama ngaburira ndabwira genda iyo genda ukiyuye nyene turatera inkuru arataha kubera n'umwana burumanya abari munzi wanje ni umwana kuri jewe. Aca aragenda agiye Mimi twaraye turavugana Mimi arambwira ndabwira ati Mimi je ndafise ikintu ushaka kunkorera muri film. Arambwira ati wewe nta kintu nokora ku bwawe, urazi uri mukuru wanje uri nk'umuvyeyi wanje. Natangajwe no kubona gusa naye ndabizi kaje Gitega nzikagaruka bugaca tuja muri tournage, nza mbona barambwiye bagize accident. Byarase ko ndavyakira deja mbonye imodoka je nari nzikata muntu muzima avayo bose bapfuye. Ndababonye bari kwa muganga, byarase ko mvuga muri groupe. Iyi groupe mubona ngana numwe nabibabwiye mwijoro narengewe narize ndabura uko mvuga navuga Vivi yari yaje kunsezera kweli, ariko Imana yarahabaye kuri Imana ishimwe. Nicari igihe ca nyuma, nicari igihe ca nyuma. Imana ibafitse ko imigambi myinshi. Tunasema amen, amen, haleluya, amen kabisa. Ndasaba Mugisha azamere Vivi iyi kado. Mugisha Jaja ingo unangire kado kwa Mimi. Jaja Ndasabye Vivi na Jaja nibazi ufise ama envelope. Fani ingo dutange ama envelope. Iyo onye ni yandi, iyo onye urukundo nangere twerekanye muri no groupe yacu. Ndasaba Imana urukomeze Mimi wanje akira akatanu ukazirikane mwana. Mimi ni sawa, Mimi ni sawa, ni bon. Akira kagakemanyi Mimi nakiwawe mwana. Turaguhaye pole mukobwa wa Yesu, turacagukeneye. Imana ikufise ko imigambi myinshi, nturapfa ntiyaragera kupfa, icobo cawe n'ikiringa n'ikiranagera. Turagukeneye twebwe nk'umuryango, Uburundi buragukeneye, ishengero riragushaka, kukazi barakurondera, abanyagihugu barakeneye kubona ukina filime. Mimi abafanzi bawe baragushaka, Mimi abana wibarutse baragukeneye kwikoma, barakeneye kubona mama. Umuvyeyi yakwibarutse arakeneye kukubona nka Mimi Mile, ufise aho wavuye naho ugeze. Barakeneye kubona Mimi wa wundi, Mimi wa wundi avuga ati vya bihemana warahabaye. Mugisha ni uvuga Mugisha ni sawa, Mugisha Mugisha ni wewe. Vivi ni sawa, ni salade. Ubu ni bon. Unamshukuru Mungu Imana n'abantu bake. Ushimye Imana n'abantu bake kabisa. Ja ufise impamvu, ariko Vivi ni kibazo ncarifuza kubaza. Kumbure ucuja muri bamwe, kumbure boshingira aba intahe Imana, kumbure tukavuga ati Imana yakwiyeretse. Shamba sibike kwera umuntu umeze fresh. Oya ni jambo rimwe ndakubajije gusa. Woja muri bamwe kumbure woshingira intahe Imana ko yakwiyeretse.
apana muri bamwe kubera kugeza umwaje ndi umuhisi nawo mbwira ko ndi sindavyemera uri sana kwisanze imparo y'abantu twavuye ni bon meze neza Imana ihabwe icubahiro amen amen nugo ndo umunyabyaha si cane kuko n'ibintu ntoneke nugo ndo umunyabyaha si cane biragaragara ko Imana kimfiseho umugambi amen teremo bibaza ko urugendo twagize kandi nshima Imana kuba nende rurimo kubera ko ntajya kurubamwo sinigize Imana gahara ikintu gikomeye kuba nende rurimo kabisa abandi ni bazovyivugira ku nsumvya vyo kwigishije ikiga boss amen gaturekere ngaha udushimira utwo tuvuye ku mutima ubikunze Imana yarahabaye yarakoze Imana yabatuzigamiye iragahora ku ngoma ibihe byose Imana igufise ko umugambi umuryango wari ukigushaka umwana wawe yarakigukeneye uburundi bwari bukigukeneye n'abavyeyi bari bakigushaka tuvuze ngo tera intambwe imbere ni heza amen aba bantu baje kukugarukako baje kugushika unuvuga kuguha poli niki kubabwiye ni ndabashimiye cyane kuko navyo nari nigire kwa muganga guhindura bambwira ngo hari umuntu aje kundaba bisanzwe ndatunguwe cyane kuko nabyo nazika pe nabyo nazika ndabashimiye cyane nongeye kubabona ukundi gushasha gusumba uko nari ndabazi ubwa mbere niho nari nkije muri iyo groupe nta byinshi nari ndabimazemo iminsi imbere ntanavuga ndabwira Jennifer njyewe sinkunda kuba mu bintu ntazi ibyo ari byo ashaka gusobanurira ino groupe ni nyabaki imeze gute reka arambwira impamvu ntavuga sinda kuvuga mu bintu ntabanzi isobanuro yabyo kubera ko ama groupe menshi tuyarimwo ariko tuyarimo nyene nta birenze rero amaze kuyisobanurira numva ntangoye kuyumvamo ndamuha n'ibitekerezo by'ukuntu twokora ariko sinari nzi nuko bakwiyumvira ibintu nk'ibi ndumiwe ndatangaye timbe gusibari bamugisha amen tugushimiye cyane Imana iguhezagiye siko kandi ukomeze wihangana kandi turizera yuko hari impamvu vyabaye siko kandi nizere yuko muri carrière yawe birafite icyo bizovuga siko none kandi twizere yuko tugiye kubona mimi mu yindi shusho muri 2023 twongeye ubuzima Imana irafise impamvu yatwongeye ubuzima kubera yuko no kubona abantu ndayibona nk'igitangaza kuko nari napfuye pe twari twapfuye nari nzi ko nzosubira kubona abantu ku isi rero kubona umuntu wese hano ndayibona nk'igitangaza amajambo menshi ndaronka kuvuga kuko ndacarushe mu mutwe ndacayibona imbere yanje ntiturasobanukirwa uburyo turiho ntituramenya natwe ubwacu ko turiho rero ariko dufise indirimbo z'amashimwe mu mitima yacu yego niho mugisha amen kumbure nosaba kugira ngo turondere akaririmbo kamwe k'amashimwe kugira ngo dushimire Imana ko igikorwa yadukoreye si gito cyane kiraremereye sibyo none jaja naduterera akaririmbo jaja ufasha akaririmbo k'amashimwe uzobukoze avakaririmba ndekaje ndirimba uririmba wow kandi indirimbo ikiganiro nakoze kuri Fresh TV avaye ko nduga abanyagitega rero barabibona cyangwa ngo ngo no ngo uriyumvira izoririmba ino ngo izoturirimbira aba rero nkaguma numva indirimbo inzamu ngo niyo nzo baririmbira indirimbo ivuga ngo nimbura ari mu ruhango nimburaho hari ibyishimo indirimbo nkamwe ko mwarabonye kirasirikira niyo ndirimbo yagunye inzamu ngo niyo nza kuririmba igitega sinzi impamvu yanjemwo bene izo ndirimbo nazi ko akunda kuziririmba ku mpanda cyane cyane abakatolike ariko ni indirimbo irimo amajambo meza Imana yari kinyereka ko iri mu ruhande rwanjye sincika intege marigwe ko nari mu rupfu nuko nari mu rupfu pejere napfuye byarangiye ariko Imana ikimbwira yuko turi kumwe
rero tukaririmbira amajerifa acaririmba nibuhoraho ari amahoro yawe nibuhoraho ari ibyishimo byawe komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe ibuhoraho ari amahoro yawe ibuhoraho ari ibyishimo byawe komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe amen Imana iri kumwe natwe Amen. neza kiko wakoze ibikomeye mana wakoze ibikomeye mana nta n'umwe yohangana nawe wakoze ibikomeye mana wakoze ibikomeye mana nta n'umwe yohangana nawe wakoze ibikomeye mana wakoze ibikomeye mana nta n'umwe yohangana nawe wakoze ibikomeye mana wakoze ibikomeye mana nta n'umwe yohangana nawe nta n'umwe yohangana nawe Neza
habwa icubahiro da haleluya imana ishimwe imana yarakoze ntibatavye ico nashobora kuvuga mugabo turiko turaririmba nibutse impanuka twagize ibuka nigaramiye mu nda y'isi mu nda y'imodokari numva agasusu kari mu mazi aravuze ati none mana nyene ndapfuye ariko je nibaza ko catumye ngira tudapfa Yesu yavuze ngo uwogira ukwizera ku mwana agafite ka snap ka snap ngo yorokora isi yose sinzi uko hari umweranda umwe muri twebwe yarimo ariwe yatumye turokoka ariko naho kandi nibaza ko yaba ari mwo ahubwo Imana twimbura hakiri kare igatwara abantu bayo hakiri kare ngira Imana avuze ati reka nkaviva imanza ndamureke yisubire kaje kwitunganya azohoze ndamushaka kubera ko mvuze je ukuntu avuye muri ya modoka jamais narakubise ngo ndavye hejuru ubona ijuru ariko imodoka ikiri mu rutu ende imenyereye mu filime z'ibihinde nkavuga ati imihimbiri y'abazungu irikira duhenda ariko naravyiboneye mizase aho vyanshikiye ndikubita twe tuvuga nta no yakasha Yesu arakundwa ariko mu bihe bibi nta numwe atavuze Yesu mu kare mu modokari ariko Yesu wamuvuze umwanya muto tumaze gushika mu mazi bamwe barabuze zo turimo ariko ndaraba ndavuga ati Imana ndagiye kweli birabaye cabamare camama aratashe ariko nkwise nko gatoya nkano mu mazi naho byari bimeze nk'ibiziba bona umuryango w'imodoka uruguruye candoga nasoza atagikomere na kimwe mfise nkomeye fresh meze neza ariko rese ne habaye nakubize nkuko mbona isakoshi yanje iragiye ngiye kuyiruka ko niyumvira ko naciye no wacisha abandi bantu ngiye nkuko candagaruka ndayiheba ndaza wa mbere ndamukurayo ndavayo ndasubirayo cantera induru nkabona no hejuru bariko barafotora mwamihimbi rimwe caga mudufashe mwe cyangwa mudufotora baraza vraiment Imana ihabwa icubahiro amen Jennifer avuze ngo arabonye Imana ariko Imana agena yibonye exposaye kubera ko twavuye nko twakwita umushoferi wewe yacikanye nyene no gutelefona rupeti narabwiye ati ebana aya babiri ashobora kuba bitavye Imana ariko tugira Imana wene cyo tubona mugira neza umuganga muri Croix Rouge caradufasha twagendanye n'Imana kabisa aramufasha twese turarokoze rero ko mwe tukiri bazima wateye indirimbo yishimwe yongera ntera indi ndirimbo ko genze nkeya aya mashimwe nayo watuambiwe aya mashimwe nayo watuambiwe amen aya mashimwe nayo watuambiwe aya mashimwe nayo watuambiwe ayo izindirimbo nizo watuambiwe izindirimbo nizo watuambiwe amen aya mashimwe nayo watuambiwe aya mashimwe nayo watuambiwe amen haleluya amen aya mashimwe nayo watuambiwe aya mashimwe nayo watuambiwe amen aya mashimwe nayo watuambiwe aya mashimwe nayo watuambiwe abana bacu nabo watuambiwe abakobwa n'abahungu nabo watuambiwe amen aya mashimwe nayo watuambiwe aya mashimwe nayo watuambiwe amen haleluya amen haleluya amen Diko njyana gutume gato mbariza Amede ko abantu bose twari kumwe bo bakimeze neza ko arako telefone ndwira mu bisa telefone uze kumbariza Amede ndaza kuronka amahoro uje kuma message ko abantu bose twari kumwe bagihema nongera ngira n'abantu bariko baraza bambwira ngo Vivi bari bagutanze igitambo bahagarike kubera je ndi umunyakirundo umuntu nanga igitambo vyo mugora
jeje nyene cuye imbaya kumbwira ko je bananze igitambo bihagarike kiretse imana yonyine iyo imana niyo yontanga yonyene aho ni muntu yontanga ashobore ko nanjye sinoroshe bahagarike kuvuga ko giwe bananze igitambo kugira mfe ntarande bufitanye n'urupfu cyo bavyumve nusubirayo asubireyo nawene ntarande bufitanye n'urupfu ahagarike gusa abo twari kumwe nimwaza kubona ibi ndabataje kandi mwese nzohemuka ndabashitse ko muri amen ntabinishitse neza ngaho murakoze amen kangenda mwishura ko twe twagumye tubazanya uburyo bameze bisanzwe Imana nyene ikora ibyayo ari gikora ibintu nyene by'ibisiga bwenge karubura uburyo bikurura ngo bizane mu buzima umve ko byakoretse koko kuravya accident twagize iteye ubwoba nta n'umuntu yemera ko ari twebwe murabona ko tumeze neza n'amasura ameze neza tumeze neza cyane nk'uko Vivi yabivuze Vivi niwe muntu Imana yakoresheje niwe yarokotse ubwa mbere arokotse ubwa mbere hamabona gukura y'abandi bose ariko jiwe na Fisto byanka ko tuvayo bari bavuze ko twapfuye kuko twari twicaye imbere dufite amasentire byase ko tuvayo pe twamaze kwiyakira ko dupfuye ariko hari ukuntu bariko baravyura imodoka rero numva gahengo numva sindiko ndanwa amazi cyane aho hantu ndahakubitira isengesho pe ndavuga nti Mana usibye ibyo nisomeye barananyigishije yuko ushoboye byose kandi ukora ibitangaza abantu hano ushaka kuturokora ko njewe bose bari baherekeje jewe ariko nimvira abantu bose bagira bapfe kubera jewe ndavuga Mana ndazi ko ushoboye byose kandi atakikunanira rero ngeze gusengesha amasengesho ngenda senga mpeje gusenga numva kandi nongeye kutibukira mu mazi ntiharabavye kabisa ntibirapfuye nyene ariko numva umutima wanje ndamahoro menshi cyane nari ndindiriye ko Yesu akingura ijuru nkinjira nguma mbona kabisa abantu bandika ati rest in peace kabisa nyene nivyo naguma nibonera bari bamaze kubibona narambona nyene abantu nyene ya postinga turuhuka amahoro rero byarangiye rero nkumva abandi ko barataka ngo Yesu nkabana nabo ko ariko baravuga bone ko banywa amazi nk'abandi ko ndanywa je ntivyakunda ko mvuga rero aciye akanya rero namaze kwiyakira numvise nasuye gutibukira muri amazi naguma nkakamba hina nkumva ntanzira hirya nkagira gutya nkumva wapi inyuma amaguru nkumva nyene ahantu nashobora kubuja ndatekereza ndavuga ati nyene je byarangiye ndindiriye kimwe mu zigenda hajya rero ko nyene umuntu nyene nubwo uza gupfa nyene ntabwo ushaka gupfa mu civile nyene uragwana goma nyene noga ariko ntabona iyo hirya no hino hugaye sinzi ubwo reba akabakavye numva no kubwira ngo naciye kuko imodoka hajya mwe mwayibonye bamaze kuyuburura yari tubarayeko twari musi ya nyene indani mu mazi nyene tubarayeko rero no kugira ngo naciye he ntavyonzi ijuru nyene je Imana afite gikuntabara kuri zero namaze kwiyakira ko napfuye rero nimba bagiye ukambakamba numva barantoye ndavuga ati ndasuye kubona kwisi namaze kwiyakira nyene ariko navuye ubwenge bwanje ari buzima sinigeze ntakaza ubwenge ahubwo ariko nimvira yuko nkiri ndani numva ndi muzima wese baba bazana nk'ibipawa canke ibintu nyene baje kundondeza amabante magure numva ndi muzima baba baza kunshike muga numva nibereye muzima hanyuma rero ndiko numva reba araje kundoba byukuri twongeye imyaka yo kuba ariko ivyo bintu byabaye nko mu mwanya ungana gute twe twaramaze mu mazi mwana atari muto imyaka 10 yaraheze twaramaze umwanya atari muto munini cyane tukiri muri ivyo tukigwana nyene turi muri ivyo vyanze twari twapfuye nyene nima Fisto yavuye n'ubwenge bwatakaye yuzuye inda byarangiye so mumandi majambo make nibitangaza ko no kubitaro bavuga ati mwebwe Imana umusenga niyaheye sinzi ko abantu bose hano bagwa muri ruya ruzi babazana ari biziga ariko je kubona abantu banje bose bari bamperekeje uko twari witi twavuye turi bazima muri ko Imana yangiye kunyereka ko iri kumwe nanje ego satani yari yatetse twamenye yuko ari satani yari yatetse ko Fisto uburyo yari kasi imodoka
ngo yabonye umuntu amwitambika imbere kandi je nari imbere nta muntu yari imbere yacu aza gufrena rimwe na rimwe acarakata imodoka yose twaherutse ivyo ikiragenda kandi imbere yuko igwa mu ruzi yikubise inshuro nka zitatu igenda gutya ariko twese nta numwe yamenetse imitwe kandi Imana uburyo kandi uruzi ni rurerure cyane uburyo imodoka yagurutse igwa muri urwo ruzi twese ntavyo tuzi Imana yacibura ku bwenge bwacu twasuye kwiyumva umunsi asuye gutora ubwenge twumva turi mu ruzi rero Imana ishimwe twese turi bazima umuntu umwe yababaye bene ngaha n'umwe ariko nawe nyenda aratambuka ni muzima baramubwiye ko nyuma de semaine ashaka kuja kwa muganga kugira ko bamwopera ariko vraiment tumeze neza abantu bakomeretse cyane n'uyu ahubwo twe twakomeretse cyane nibisanzwe aha niho banshonye honye nta bintu byatari gusa dufite ububabare turacivuza bisigaye vraiment Imana yari yesheje icubahiro kugira naririnze ngo ntaba ari jewe mwana bari izina ryawe ngera hagicubahiro Imana yari yesheje icubahiro none pe twarumvise ngo bayona basengera mu nda z'urufi tukumva ngo Shadrake na Meshake na Abednego ngo baciye mu muriro ngo bavatanaga kwabo atanumushatsi wahiye tukavyumva nk'umugani sinzi ibindi bitangaza murindiriye n'ikindi gitangaza cyatubaye koko twe twavuye aho tukava turi bazima nibitangaza byose umuntu wese atizera Imana bituma yizera Imana ko bino bintu ari Imana yahabaye turashimira ko twongeye kubabona nukuri sinase kubabona ko yenda bakumbuye This is Flash TV. We shine to progress.